oscuro y ya es de noche y te va a inducir el sueño, ¿ya? Eso. Y aparte, el ejercicio de la respiración también te ayuda a dormir. Ya te acuestas a dormir, está todo oscuro, empiezas a respirar. Vas a ver que después de 3 4 minutos ya te vas a quedar dormida. Es un buen ejercicio ese. Ya, y último, el vértigo. Ya, te voy a enseñar unos ejercicios que te van a ayudar a disminuir el vértigo, incluso hasta te van a ayudar a que desaparezca el vértigo. ¿Ya? Ahora, ¿qué es lo que pasa? Hay veces que a personas que tuvieron vértigo solo se estresan un poquito o se enferman y el vértigo regresa. Entonces, es lo mismo. Yo te enseño los ejercicios del vértigo, los vas a hacer todos los días hasta que el vértigo se vaya por completo, pero una vez que se va, los debes seguir haciendo. Por lo menos 3 4 veces por semana para evitar que regrese el vértigo, porque puede regresar. ¿Ok? Muy bien. Entonces, primer ejercicio para el vértigo. Vas a ver un punto enfrente tuyo en la pared. Puede ser cualquier cosa, un clavo, una línea, una mancha. Y sin dejar de ver el punto, vamos a mover la cabeza, ¿ok? Estoy viendo el punto, primer movimiento, arriba y abajo, 10 veces. El techo, punto, abajo, punto. Una. Techo, punto, abajo, punto. Dos. Tres. 10 veces, ¿ok? Luego, sin dejar de ver el punto, oreja izquierda, hombro izquierdo y cambio. Una. Dos. Tres. 10 veces. Luego, 10 veces girando. Una. Dos. Tres. Muy bien. Esos son los tres movimientos que tiene la cabeza. Ahora vamos a repetir lo mismo, pero ahora vamos a hacerlo con los ojos cerrados. Y tú vas a imaginar que estás viendo el punto. Así, mira. Veo el punto, cierro los ojos y ahora sí. Arriba, punto, abajo, punto. Una. Dos. Tres. Ahora imaginando que ves el punto. Luego, de lado a lado, igual ojos cerrados. Una. Dos. Ya 10 veces y girando. Una. Dos. Tres. Muy bien. Con esto estamos entrenando el sistema vestibular que se encuentra dentro del oído. Lo que pasa con el vértigo es que tu sistema vestibular, tu sistema de equilibrio falla. Entonces, este sistema de equilibrio le dice a tu cerebro en qué posición está tu cabeza conforme al entorno, ¿ya? Y si esto falla, es como que le manda mala información. Y en vez de decirle la cabeza está recta, le dice la cabeza está dando vueltas. ¿Me entiendes? ¿Y qué es lo que suele pasar? Nosotros, los humanos, nos mareamos con dos sistemas, el sistema visual y el sistema del equilibrio. Es decir, tú para marearte de ley necesitas poder ver. Si tú empiezas a darte vueltas, así vuelta, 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 pero con los ojos cerrados, no deberías marearte. Es lo normal, uno no debería marearse con los ojos cerrados. Pero ¿qué es lo que pasa con el vértigo? En el vértigo, incluso con los ojos cerrados, te mareas, por lo que es que está enviando mala información al cerebro. ¿Ya? Entonces, con estos ejercicios estamos entrenando otra vez al sistema vestibular para que otra vez vuelva a enviar bien la información. ¿Ya? Estos ejercicios puede que te aumenten el vértigo o que te generen vértigo. ¿Ya? Pero va a ser solo en la mañana, solo durante haces los ejercicios. Después el resto del día vas a pasar tranquila, ¿ok? Y esa es la cosa, debes hacer los ejercicios en la mañana, porque los vas a hacer en tu cama, en un lugar seguro y no y para que el vértigo te dé ahí, en tu cama, en tu casa, en tu habitación y no te dé en la calle mientras estás conduciendo, mientras estás bajando escaleras, que puede ser peligroso, ¿me entiendes? Y, y esto es ejercicio. Y como tú sabes, los resultados del ejercicio aparecen progresivamente. No es que haces los ejercicios y ya se me quitó el vértigo. No. Van a ir bajando poco a poco. Haces los ejercicios, va a bajar un poco. Vas a notar que tal vez el vértigo ya no es tan fuerte o dura menos. Y así va a ir bajando. Baja, baja, hasta que al cabo de 1 o 2 semanas va a bajar por completo y va a desaparecer.
pero ahí es cuando debes seguir haciendo, ¿ya? Para que no regrese. Último ejercicio igual para el vértigo. Te vas a sentar al borde de la cama. ¿Ya? Así como estoy yo. Aquí, viendo un punto igual que los anteriores al frente tuyo, te vas a acostar a un lado de la cama. Así. Veo un punto enfrente mío y me voy a acostar. Apoyo mano, codo, subo pies, hombro y la mano de debajo la pongo debajo de mi cabeza. Así. Me quedo viendo el punto 2 segundos, 1, 2 y regreso a ver hacia atrás. 1, 2. Punto y ahí voy. Piernas, codo, antebrazo y mano. Esa fue una. Y así mismo 2, 3, 4, 5 veces lo vamos a hacer. Después de las 5 veces vamos a hacer otras 5, pero ahora con los ojos cerrados. Miras el punto y cierras los ojos. Y con los ojos cerrados vamos. Mano, codo, pies, hombro y mano debajo de la cabeza. 1, 2, regresas a ver hacia atrás. 1, 2 y punto. Pies, codo, antebrazo y mano. 6. ¿Ya? Esos son los ejercicios. Vas a ver cómo te ayuda, es un cambio increíble, ¿ya? Y eso, vas a hacer todos los ejercicios, todo lo que te recomendé, todos los días, ¿ya? En la mañana y en la noche, incluso los de vértigo, para que se te vaya más rápido. Ahora, una vez que estés mucho mejor, que el bruxismo haya parado, que ya no tengas vértigo, que duermas mejor, ya puedes hacer los ejercicios 3, 4 veces por semana, pero igual en la mañana y en la noche, ¿ok? Listo, eso es todo. Si tienes cualquier duda o pregunta, me escribes nomás al WhatsApp.